E wonnerschéine gudden Owend. Hei ass Télévisioun Steesel mat der leschter Emissioun fir dëst Joer. An direkt fänke mer u mam Kleeschen, deen d'Kanner zu Steesel besiche komm ass. Léiwe Kleeschen, mat dengem Gesell, dem Houseker, Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Kanner, Elteren a Grousselteren, léif Musikantinnen a Musikanten, Dir Dammen an Dir Hären, ee schéine gudde Mëtteg. Am Uewe potert d'Feier, de Wand dee jeet ëm d'Haus. Jo, léif Kanner, et ass erëm esou wäit, Neklosdag steet virun der Dier, deen Dag, wou déi brav Kanner belount ginn an ee klenge Kaddo vun dem hellege Mann kréien. Dat ass normalerweis de sechsten Dezember, mee well et awer ëmmer méi Kanner op der Welt gëtt, muss de Kleeschen säin Openthalt hei ënnen op der Äerd verlängeren an ass frou, dass en en dichtege Gesell huet, den Houseker, deen och e bësse fir Uerdnung suergt, wann d'Kanner ze vill muttwëlleg sinn. Déi Steeseler Kanner schéngen em awer extra brav a fläisseg ze sinn, well trotz Stress, viller Aarbecht an Zäitmangel, ob Reen, Schnéi oder Stuerm, hält de Kleeschen drop, fir eis Kanner perséinlech ze besichen an huet fir haut seng Visitt hei ugesot. Dofir, léiwe Kleeschen, ee grousse Merci! An natierlech ass et eis ëmmer eng grouss Éier an eng grouss Freed, fir dech hei an der Gemeng ze begréissen, wat d'Kanner jo och scho mat hirem Gesank ausgedréckt hunn. An dir wäert gesinn, en ass och net dëst Joer net mat eidelen Hänn komm. Fir dësen Nomëtteg ze gestalten, brauch een natierlech och Leit, déi eng Hand mat upaken. Dofir vun hei aus alle Bedeelegten e grousse Merci, virop dem Kleeschen säi Chauffer, de Roger an d'Colette mat der Päerdskutsch, der Police Grand-Ducale an de Pompjeeën, fir déi zoustänneg si fir d'Sécherheet, der Harmonie fir de musikaleschen Encadrement, ganz besonnesch de Gemengenaarbechter an der Administratioun, déi net ewechzedenke si bei esou Manifestatiounen. Am Sall fir de Catering a Gedrénks hëllefen d'Scouten, d'Joyce, d'APEP an d'Perch an den Tricentenaire, déi och mat engem Stand present sinn. Merci iech alleguer, ech hoffen ech hunn elo kee vergiess. Kleeschen, de Klosdag, Dag fir d'Kanner, do wëlle mir als Veräiner eis net beräicheren. A virun en etlech Joer ass decidéiert ginn de Benefice fir e gudden Zweck ze spenden. Do gëtt et der vill. Mir hunn eis dunn awer fir den Tricentenaire entscheet an ech sinn iwwerzeegt, dass déi Sue gutt investéiert si fir deene Leit, déi entweder e physeschen oder e psychesche Problem hunn. op Hëllef an Ënnerstëtzung ugewise sinn, fir deenen den Alldag ze erliichteren oder och ze verschéineren. An och dëst Joer huet den Här Buergermeeschter e Scheck matbruecht, deen hien elo wäert un e Verantwortleche vum Tricentenaire, der Madame Kelly Almeida, iwwerreechen. Dat ass fir e gudden Zweck, dat ass fir den Tricentenaire, dat ass fir déi Leit, déi manner mobil sinn. Ech géing Iech bieden, hinnen och eis Felicitatiounen, eis Gréiss ze iwwerreechen a Merci ze soen, well se awer trotz allem an der Presse vun de Leit noutwenneg sinn. Villmools Merci am Numm vum Tricentenaire. Wéi gesot, Iech alleguer villmools Merci fir Är Präsenz a Madame Presidentin vum Syndicat d'initiative, villmools Merci fir d'Organisatioun, fir Är Initiativ, déi Der all Joer hei huelt an och nach an Zukunft, dass mer do eng gutt Zesummenaarbecht hunn. An Iech allegueren schéine Sonndeg an och nach e schéinen Neklosdag. Merci, Dir Dammen an Dir Hären. Moie Kanner. Ja, esou ass dat scho besser. Mir zwee si frou, dass et erëm haut esou vill Kanner mat den Elteren hei an de Centre de loisirs komm sinn. De Kleeschen an den Houseker soen all deenen, déi haut matgewierkt hu Merci fir dee schéine Cortège mat der Päerdskutsch an den Empfang hei an der Hal. Ech schwätzen esou haart, dass alleguer eppes héieren, well dohanne schwätzen der nach vill mat. Mir hunn alleguer vill Aarbecht ëm dës Zäit, de Kleeschen an den Houseker, mee mir huelen eis ëmmer e puer Stonne fir hei op Steesel ze kommen, wou d'Kanner drop waarde fir eng schéin Tiitchen ze kréien. Awer de Kleesche gëtt jo am Laf vum Joer villes gewuer iwwer d'Kanner alleguer. Et steet bal alles a mengem gëllene Buch. Et sinn och Biller dran an Zeechnungen, déi d'Kanner eis ëmmer erëm molen. An da muss ech an de Schoulen och emol nach nofroen, fir gewuer ze ginn, ob d'Kanner och gutt léieren, ob se oppassen an och net mat den anere Kanner streiden. Moar de Moien an de Mëttwoch komme mir an d'Schoule mat klenge Kaddoen an och mat Boxemännecher fir d'Kanner an deene verschiddene Gebaier. Ech wëll Iech awer och soen, dass den Houseker sech och Saachen aus dem Gëllene Buch erausschreift. Ech mengen, do sinn och Kanner derbäi, fir déi ass dat emol ganz wichteg, dass si dat géifen nolauschteren, well hie muss dann emol heiansdo do duerchgräifen. Esou wäit wéi ech bis elo héieren hunn, ginn et hei zu Steesel an zu Heeschdref net vill Problemer mat Kanner, well se si gréisstendeels ganz brav. An duerfir hu mir jo och fir jiddwer Kand eng schéin Tiitche matbruet. 90 Joer krut d'Joffer Nardini, an och d'Televisioun Steesel war mat gratuléieren. Léif Majuts, wéi mir dat ëmmer gesot hunn, mir hunn ni gesot Joffer Nardini, mee et war ëmmer fir äis Majuts, wa mer et gesinn hunn, léif Famill, d'Anny an d'Elian, an dat war elo net erëmfonnt, Här Direkter, Kolleegen a Kollegen, Schäfferot, Terrasse, Syndicat d'initiative. Mir sinn haut heihinner komm effektiv zu enger grousser, zu enger grousser Delegatioun, Gemeng, Abbé Pierre, Syndicat d'initiative, fir dir ze wënsche fir däin 90. Gebuertsdag. déi s de schonn den néngten November kritt hues, esouwäit ech an Erfahrung bruecht hunn, dat schonn laang zu Steesel ass, praktesch e Steeseler, aus Italien, aus Italien komm, vu Friul, wann ech gutt informéiert sinn, an dat eng ganz grouss Famill hat. Si Famill waren zu 13 Kanner. 13 Kanner, et sinn der elo nach zwee do, de Majuz an d'Anni, dat kennen ech och scho laang, vu viru 3, 54 Joer am Bus, wéi et säi Wiesen do gedriwwen huet. Ech hunn net gesot Onwiesen, Wiesen, Wiesen. Jo, ech mengen, e groussen Deel vun der Famill hu mer kannt, och de Virginio an dann den. Galliano, de Menn, besonnesch de Menn, deen dee mer ganz gutt kannt, deen och ganz aktiv an de Veräiner ze besonnesch am Futtball ze spillen, dat ass wéi den Nic, de Monique an d'Bruna matenee bestuet gi sinn, huet net laang gedauert, du ass hatt och dohinner komm an war praktesch säi ganzt Liewe bei hinnen, huet gehollef huet, geschafft huet, Kommissioune gemat huet, hu mer et ëmmer erëm nees gesinn. An hatt war wierklech richteg Steesel, war bekannt zu Steesel an et huet och do vill Frënn gehat. Wësse mer, wéi gesot, aus enger ganz Famille nombreuse, aus wou vill Kanner dra waren, 13 Kanner, dat sinn der ganz vill gewiescht, dat gëtt et jo haut, géing ech mengen, bal net méi. Wéi sinn dat 13? Dat hunn ech gesinn. All Joer organiséiert d'Gemeng eng grouss Rentnerfeier am Centre de Loisirs Norbert Melcher. Och dëst Joer war d'Kamera mat derbei. Der Frühling kommt, dann schick ich dir Tulpen aus Amsterdam. Wenn der Frühling kommt, dann flick ich dir Tulpen aus Amsterdam. Wenn ich wiederkomm, dann bring ich dir Tulpen aus Amsterdam. Tausend rote, tausend gelbe, alle wünschen dir dasselbe, was mein Mund nicht sagen kann. Sagen Tulpen aus Amsterdam. Antje, ich hab dich so gerne, sagte zum meisten der Jahr. Morgen muss ich in die Ferne, Antje, was machen wir dann? Und an der uralten Mühle küssten sich zärtlich die zwei. Ich hab dich so lieb und du hast mich lieb. Ach Antje, ich bleibe dir treu. Wenn der Frühling kommt, dann schick ich dir Tulpen aus Amsterdam. Wenn der Frühling kommt, dann pflück ich dir Tulpen aus Amsterdam. Wenn der Frühling kommt, dann will ich dir Tulpen aus Amsterdam. Tausend rote, tausend gelbe, alle wünschen dir dasselbe, was mein Mund nicht sagen kann. Sagen Tulpen aus Amsterdam. Kolleegen a Kolleegen vum Schäffen a Gemengerot, Här President vum Office social, Madamm Presidentin vun der Commission sociale, Här Paschtouer, Här Direkter vu Maredoc, Här Directeur adjoint vu Maredoc, léif Schwësteren vun der Doctrine chrétienne, Dir Dammen an Dir Hären, am Numm vum Gemengerot hunn ech d'Éier an d'Freed, fir Iech alleguer ze begréissen a wëllkomm ze heeschen. Dir sidd haut zu enger Rekordzuel heihinner komm. Ganz genau 250 waren der gemellt, an dat ass gutt esou. En Zeeche vu Solidaritéit an Interesse un dëser Aktioun vun Unerkennung un den drëtten Alter. An dat wäert an Zukunft bäibehale ginn. Mir hunn dat an eisem Koalitiounsprogramm fir déi nächst 6 Joer festgehalen, ënnert anerem. Do dernieft Moossname fir de Maintien à domicile esou laang ewéi méiglech ze garantéieren, wéi Repas sur roues, Téléalarme, Verstäerkung vun der Hëllef vum Fläisse Fiisschen, Sensibiliséierung fir d'Participatioun u kulturellen a sportleche Manifestatiounen an duerfir Reduktioun bei Entréespräisser ënnert bestëmmte Konditiounen, betreit Wunnen, Intergeneratioun Entspanungsplaz, Flexibusdingscht an Zentre vun den Nopeschgemengen, Bedeelegung un der massiver Offer vum Club Uelzechtdall. Weider gutt Relatioune mat den Altersheimer vun Heeschdref. Merci den Direkteren, der Direktioun an hirem kompetenten, hëllefsbereete Personal. Vill Steeseler Biergerinnen a Bierger, et sinn der 32, sinn zu Heeschdref ënnerbruecht a genéissen en agreabelen Openthalt. Voilà, Dir Dammen an Dir Hären, eis Institutioune stinn, Buergermeeschter, Schäffen a Conseillere si vereedegt a sinn asazbereet am Interesse vun alle Schichte vun der Bevëlkerung. Soen haut bei dëser Geleeënheet jiddwerengem Merci fir dat äis entgéintbruecht geschenktent Vertrauen, dat mer onbedéngt wäerten notzen zum Wuel vun eiser kommunaler Gesellschaft. Merci haut eng weider Kéier eisem Personal vun der Gemeng, dat lo deeglaang derfir gesuergt huet, fir dës Organisatioun ze garantéieren, dem Haus Steinmetz a sengem Personal fir déi kulinaresch Betreiung, Dem Sandy an dem Ende fir de musikaleschen Encadrement, si sinn erëm eng Kéier derbäi, an hinnen villmools Merci fir hiren Accord fir haut heihinner ze kommen. Wenn eines Tages mein Herz sich mal verliert, dann muss es einer sein vom Hafen, nur so einen Burschen, ja den find ich nie. Und später stehen meine Kinder dann Abend für Abend, genau wie ich am Kai. Und warten auf die fremden Schiffe aus Hongkong, aus Java, aus Chile und Shanghai. Und die Kinder sangen, ein Schiff wird kommen und das bringt mir den einen, der nicht so lieb wie keinen und der mich glücklich macht. Ein Schiff wird kommen und meinen Traum erfüllen und meine Sehnsucht stillen, die Sehnsucht mancher Nacht. Kucke mer eis elo nach eng Slideshow un vum Vernissage vun der Ausstellung vun de Lëtzebuerger Naturfotofrënn an der Galerie am Duerf. D'Fotoe goufen eis frëndlecherweis vum Här Harry Demen zur Verfügung gestallt. De Chrëschtmaart mécht den Ofschloss vun eiser Emissioun. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir and folk dressed up like Eskimos. Everybody knows. Gudden Owend alleguerten. Här Buergermeeschter, Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Häre vum Schäffen a Gemengerot, léif alleguerten, ech begréissen Iech häerzlechst op de Chrëschtmaart vun eiser Harmonie, dee mir elo fir déi drëtte Kéier hei am Centre de Loisirs Norbert Melcher organiséieren. No deem Erfolleg vun deenen zwee leschte Jore wore mir bestrieft, dëst Joer nach méi ze bidden. Mat deem Stand, dee mir muer weider hunn, kënne mir op 13 Stänn. Eis Offer reecht vum Chrëschtgebäck iwwer schéi Kaddoen, Keramik, Gebasteltes, iwwer de gudde Lëtzebuerger Wéngchen bis zum Glühwäin. Alle Bedreiwer vun de Stänn soe mir Merci fir hir Bereetschaft dëse Weekend hei matzemaachen. Och soll keen hongereg heem gouen. Fir musikalesch Chrëschtmusek suergt elo um hallwer 8 eis Harmonie mat engem Chrëschtconcert ënnert der Leedung vun eisem Chef Marc Desormé a muer ëm 3 Auer d'Chorale Hommes Réunis ënnert der Leedung vun der Madamm Josée Faltz-Wilmes. Merci wëll ech och menge Kollegen aus dem Comité vun eiser Harmonie an allen anere Fräiwëllege soen, déi hëllefen dëse Chrëschtmoart mat hirem Asaz zum Erfolleg ze féieren. Ech soen och Merci dem Här Buergermeeschter, de Gemengeverantwortlechen an och dem Personal vun der Regie, déi eis bei der Organisatioun vun dësem Chrëschtmoart ënnerstëtzt hunn. Merci och, Här Buergermeeschter, fir den Éierewäin vun dëser offizieller Ouverture. Madame Presidentin vun der Harmonie, Madame Presidentin vum Syndicat d'Initiative, Dir Dammen an Dir Häre Presidenten vun den lokale Veräiner, ech wollt Iech haut am Fong fir d'éischt nennen, well Dir jo d'Träger sidd vun der ganz vun den Aktivitéiten an och ganz besonnesch haut eis Harmonie fir d'Organisatioun vun dësem Chrëschtmaart. Kolleeginnen a Kolleegen vum Schäffen a vum Gemengerot, Madame Presidentin vun der Kulturkommissioun, Dir Dammen an Dir Hären, d'Chrëschtdagsbeleuchtung, déi blénkt iwwer d'ganzt Land. D'Adventskränz brennen, de Chrëschtmaart an der Stad funktionéiert, den éischte Schnéi ass scho gefall, et ass Chrëschtdagsstëmmung. Chrëschtdagsstëmmung an zu Steesel geet haut de Chrëschtmaart op. Dat gehéiert jo dozou, fir eng Ambiance ze schafen viru Chrëschtdag, wou Leit sech zesummefannen, fir auszestellen, an ech géing och ganz besonnesch d'Exposanten haut den Owend hei félicitéiere fir hir flott Stänn, wou Leit zesummekommen, sech fir op Chrëschtdag virzebereeden, fir sech ze approvisionnéieren, fir dat hei ze kafen, wat hinne gefält, a fir dann och, wéi gesot, sech op Chrëschtdag anzestellen. Ech wënschen Dem Chrëschtmaart vill Succès, der Harmonie och. Op dee Succès géinge mer elo e Patt huelen, dee vum Steeseler Conseil offréiert gëtt. An da wënschen ech och elo, ech géing vun der Geleeënheet profitéieren, um Enn vum Joer jiddwerengem e schéine Chrëschtdag ze wënschen, e gudde Rutsch an d'neit Joer an e gudden, e gutt Joer 2018 bei beschter Gesondheet. Merci, Dir Dammen an Dir Hären. A Madame Presidentin, Dir hutt mech gebieden, dann d'Ouverture vun dësem Chrëschtmaart ze maachen. Dat war ni de Fall. Da maachen ech dat elo offiziell a soen, heimadden ass. Chrëschtmaart 2017 op. To see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to hitch from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Ech wënschen iech alleguerte schéin a friddlech Chrëschtdeeg an e gudde Rutsch an d'neit Joer. Mir gesinn eis de 20 Januar 2018 erëm hei.